Treća armija trećeg sveta u Zu. Treća armija trećeg sveta u Zu. Puni života. Ovo je zemlja ničega, treća armija trećeg sveta. Treća armija trećeg sveta, ali prvi put što čujete. Ovo da momci iz grupe za Zu. Igrao novi album Treća armija trećeg sveta od Nocturne. Drugi album Treća armija trećeg sveta. Trećeg sveta. The Zoo. The Zoo, inkognito, zoološki, puni života. Života. Hi guys, this is Moonen, our strongest man. I'm here to support my friends from The Zoo. I can't wait to meet you in Serbia. Watch out for the new album. Ah!